Hmm? Now you listen. It's raining, raining in my heart. Oh, misery, misery. What's gonna become of me? I tell my blues they mustn't show, but soon these tears are bound to flow, 'cause it's raining, raining in my heart, raining in my heart, raining in my heart. Uamamalu, mapaya, leneya. So, maapetai, makaamalo, wayamua. Abea ianole, e au au na tuai, o mawe samoa, e a e fina nalo iai. La
mumu Eta oe ile silu silu te iene ua e o titu Sinori, sinoru Sinori, sinoru Sinori, sinoru
le si fongo Samoa wala au mai le vai ngal maketi mo sau fa la wilo e fia fia I se tau fa amani loto mo o le fa mama avenga mo oe malau business Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalalangi atoa. Ia na la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi mali tasi, iwa lua tesi mali tasi, tasi o fitu tesi mali fa. wala au nei loa I le telefoni valu fa lua ono tasi fitu ma fa fesili mo le vaenga o fa la wiloa tu oi bi le si fongo Samoa numero tasi
Oi tau no ko lava male tangi. Ho'i mai hani. Oi tau no ko lava male tangi. Ila malai va'alele. Na e tangi ai ina wala tai au ese. Ua e pai mai. Ho'i mai I mele ke pai lea o le tasu tele. Tau whase e. Ho'i mai hani. Oi tau no ko lava male tangi. Ho'i mai hani. Oi tau no ko lava male tangi. Ia ai u whai. Tau tamapalangi mele ke te pia pia ai. Ai ngalo mai. Sinei tama Samoa e motivo male vai vai. Vai vai. Ho'i mai hani. Oi tau no ko lava male tangi. Ho'i mai hani. Oi tau no ko lava male tangi. Oh Yahweh. Oi te nei ua se. Ua fiu e te tali. Iu po I e tangi. Pai sau palangi. Ho'i mai hani. Oi tau no ko lava male tangi. Ho'i mai hani. Oi tau no ko lava male tangi. All right, jam it out. Woo! Oh Yahweh. Oi te nei ua se. Ua fiu e te tali. Iu po I e tangi. Pai sau palangi. Ho'i mai hani. Oi tau no ko lava male tangi. Ho'i mai hani. Oi tau no ko lava male tangi.
Toi whatalo whātu I le tātou tunu o whaafonga mai ma mai mo mai le tātou ala ata le tuepi ma le televisiva. O whaasaralungu tu sao, whaawawa le tuepi ma le TV iwa mai nei le no fuanga lo o whātu te ai ia le whaitaunga lo ia. O le whainga palota I tuana I mantou. O leisin leo tu malo le ua tanu mai le whaiunga o le lātou whainga palota. O le tu malo nei o le va au fonuti. O le va au fonuti e fa sui sa tau va imo no fo le tu malo. O fui mono tu I vai tolo o foi o le fa tu I le tu sa mo tasi. Le ausa take na seri o le HRPP. O mau ai ti fale si o si pue mai o le sui tau va tu tasi. Ma tau mai na moe au fui brown o le sui ala CDRP. O palota nei alo ia a fui mono tui vai tolo fui al fa tu I le tua sa mo tasi. Fal palota numero tasi lima sfuiva. Fal palota numero lua fa. Fal palota numero tolu lima sutasi. Fal palota numero fa se fulu. Fal palota numero lima iva. Fal palota numero ono lua sfulvalu. Fal palota numero fitu e valu. O palota mua fitu, palota whapitoa se fulvalu, tu whaatisinga ana palota na maua lua se lau onu se fulfitu. O palota na maua le ausa take na seri o le sui le HRBP, fitu palota na maua I le whal palota mua, whal palota luna lua e tasi, whal palota luna tolu e valu, whal palota luna whae lua se fulua, whal palota luna lima lua se fuluono, whal palota luna ono se fulma le wha, whal palota luna fitu lua se fultasi, whal palota valu e valu. O po palota mua o palota whaapitoa e se furuwha o le tu whaatsinga se lau lua sfutasi tasi lua tasi o leisi sui o mau ati whale si osi pue mai o le suita watu to tasi whale palota mua e vale sfuru lima whale palota lona lua e fitu sfuru ono whale palota lona tolu e ono sfuru wha whale palota lona wha sfuru ono whale palota lona lima e vale sfuru fitu whale palota lona ono e ono sfuru iwa Fal palota lona fitu se lau male tolu, palota mua e tolu, palota whapitoa se fulu male wha, o le tu whaatisinga ona palota lima se lau wha se fulu fitu, lima wha fitu. Ma le sui le nei o tau mai na moe au fui brown o le CDRP, fal palota mua e tasi, fal palota lona lua e tolu, fal palota lona tolu e ono, fal palota lona wha e lua. Fal palota lima e tasi, fal palota ono e tasi, fal palota fitu e tolu, palota mua e leise palota, ma le palota whapitoa e valu. Tu whatasinga na palota na maua e lua se fulu lima, lua lima. O le tu whatasinga o ila tausa o palota whaonga ina e iwa se lau ono se fulu, iwa se lau ono se fulu. Iwa ono o, iwa se lau ono se fulu. O la whai ato ila tausa palota I le tu malo nei o le va fonuti e iwa se lau ono se fulu male lima. Iwa ono lima, iwa se lau ono se fulu male lima. Ma o le taunu unga o ilfa inga palota le tu malo o va fonuti ua tu lai mai ai le fionga ya mau a ti fale si o si pue mai o le suita wa tuto o le suitu to tasi e lima se lau fa se fulu male fitu. Lima fa fitu, lima se lau fa se fulu male fitu. Le o manu malo ai ia mau ati fale si o si pue mai o le suitu to tasi mai le tu malo lava nei le va fonuti ia ua to se e mai foi ia le fionga ia mau I le tofio le tu malo pe on na sa a tu lai mai ai le fainga palota o tonai le lua fe luas fulmatasi ia lua fe luas fulmatasi ia le ua to se e mai lona winga o le ua lua nei pa inga le fionga ia mau. Ia, o lo o talia ni so tatu I tu malo, iso tatu I tu malo le o tutoe o ale pata I tu pa ilunga, o ale pata I tu pa ilalo, o ano amaa numero lua, ma le tu malo sa lenga numero tasi. Toi wha tatu I tu malo lo o tutoe, ia o ne tawa lunga lo le, whaitau ngā lo ia o palota, pei o ne iai le nei vai yaso, le na amata mai la sangufua, ia ona mai ai o le whaitau ngalo ia ona whonga ina fo ilea o lo tau malu
ia ele official commission whainga palota ia le taunu o ngā lo ia o sui tau wā a sui tau wā sa tau wā i whainga palota lea ua lo ia ia o sui whaipule o la tau tu malo ia lo mai foi ia leisi la sanga e pionu iai ia le whātau tonga ia au le teimole wati o le nei vanga o le awoli to 10 minute o te toi lea o le tale o le tasi. Se teimi o luma o na toe tuinatu lea sini tātou tala la tamai o itu malo e whaolo o te toi o whanga solo ngā luenga le temu nei o le ato e tuinatu wha saralaunga le tātou ala tamale tuipi I muni no. Taun o ngā lo ia o sui tau wā a sui tau wā sa tau wā I whainga palota lea ua lo ia ia o sui whaipule o lātou tū malo ia lo mai foi ia leisi la sanga e piona iai ia le whātou tonga ia au le teimole wati o le nei vanga o le awoli to 10 minute o te toi lea o le tāle o le tasi. Taimi o luma o na toe tuinatu lea sini tātou tala la tamai o itu malo e whaolo toe whanga solo ngā luenga le temu nei o le ato e tuinatu wha saralaunga le tātou ala tamale tuipi I muni no. Le tau ma te peri peste mai te a ia lama lama o le I eno le moana o le I a pai pai anga tau a sole tai papa o le tua masanga o le I a lama o le ngata I pale e taele lava I le tai pana e tai ai lawa tau mai a pe usi mai le mai moa o le apa pia pia Tama ole I sale noa I me ia semana ia Ho, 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 mamana ia me aso Ho, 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 pasi mai na ia mae ho Pali e la palomo I le mua I lono to Ole nei ua tato maua ole nei aso Ua pe o se vai e una ole pule mai Hey, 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 mama
Le wa mata watu ilunga lau papa ia ole wanga ia tu ia le ofisa o le komisi o whainga pālota mo le wha mawina o le wha ai unga ma le tau walunga o le whai tau ngā loa ia ale i tū mālo wha pālota o ale i pata i tū pā ilunga. Ale i pata i tū pā ilunga e tolu o la tau sui ia sa tau sini o i le whainga pālota tele le whai unga o le vai aso o ala i le sulu whaapalo to o malatai o le sui tu to tasi o fua ava sau malu sulu i malo amatanga penaia o le sui o le vaenga whaupwhai le HRPP ia mataufua Edmund taufua o le sui o le vaenga whaupwhai a le whaatuatua i le atua Samoa watasi tolu sui tau vā o le itu malo a le pata itu pailunga ia lea o lo o fa mau mai le ofisa i lunga lau papa ia le o toe maua se taimi ia na e fa fonga mai loa lea i le taunu unga o le aloa ia o le whainga pālota lea fo itu malo a le pata itu pa i lunga ia alo e fa fonga mai pēa tātou fa salangua tu sa o nei a le si ufonga o Samoa le tu AP ma le ala ata le TV iwa mai tu ana i mato i le nofoanga tu tonu o lo fa ngā solo ai ia le whaitau ngā loa ia o le pālota o lea ua whaai uiu i le so i tū malo e lima le na tutoe mai i le aso ana nafi mai le po ana po. Ha o tātou iai le nei a wauli to o file mu a manatu whaisina asa fui o le lai le nei taimi whia ngai le atunu ma malo longa ia matau mawhitanga o le nei fo ia wauli o le aso tofi ia a o alo pea no tātou ofisa le afionga o komisina ma le ofisa o komisi o whainga pālota e whaamae ala lātou ngā luenga whita ia o le whaitawina lea o le whaitau ngā loa ia o le whainga pālota Samoa sa iai i le whaai unga o le vai aso. Ia ale pata i tū pā ilunga lea ua tūla i mai ia lana whaai unga i le nei fo i vaenga o le uli o ala i le sulu whaapalo to o malatai o le sui tu to tasi pālota i whale pālota mua lima sfululua whale pālota lua tolu sfululima whale pālota tolu valu sfululima whale pālota numera wha lua sfultasi whale pālota lima pālota mua ia na maua iwa pālota whaapitoa na maua sfulu maleono o le au whai o pālota na maua lua selau sefulu malevalu lua selau sefulu malevalu o fua ava se saumalu sulu i malo amatanga penaia o le sui o le vaenga whaupwhai a le HRPP whale pālota tasi sfulu maleono whale pālota lua sfulu tasi whale pālota tolu se lau se fulu whale pālota wha lua sfulu valu o pālota mua na maua e tasi pālota whaapitoa tolu sfulu male wha tolu wha o le au whai o pālota lua se lau se fulu o taufua Edmund taufua o le vaenga whaupwhai al fast pālota whale pālota tasi se lau se fulu iwa tasi iwa whale pālota lua iwa se fulu lima whale pālota tolu se fulu tasi whale pālota wha fitu se fulu ono pālota mua na maua se fulu male tolu pālota whaapitoa se fulu male lua o le au whainga o pālota na maua e taufua Edmund taufua tolu se lau wha se fulu male ono pālota le wha o ngā ina na o le tasi o le au whai atoa o pālota le itu malo a le pata itu pailunga fitu se lau fitu se fulu lima pālota wha o ngā ina fitu se lau fitu se fulu male wha ia ma o lea la ua tulai mai e foi ia le
whaaiunga o le whainga whiriwhiringa le ipata i tūpā ilunga o tūla i mai le sui o le vaenga whai a le fast ia taufua Edmund taufua i le nofua o le tū malo ina ua aisilia ia na pālota na maua i le whaitaunga aloa ia e pe ona iai le nei au auli i le nei fo i vaenga o le tautua a le siufonga o Samoa ma le ala ata le TV iwa o le taunu unga le na fuatia o le whainga pālota le tū malo a le ipata i tūpā ilunga tali atu ia le taunu unga o le whainga pālota ai tū malo a le ipata i tūpā ilalo sa lenga numero tasi manoa maa numero lua. Malo lava le fonga la fitalenga maui ia saulei o le ua toe tolu ai leo tatu i tu malo ia te toe o le ua mai a le pata i tu pa ilunga ia toe ai leo a le pata i tu pa ilalo o salenga numero tasi mano a maa numero lua e pauna i tu malo ia te toe ia le mai alo o le faitaunga alo ia o le palota e pe ona fanga solo ai le yaso ia la so muli fo le nei o le tatou faitaunga alo ia e pe ona sa amatamai le amatanga o le va yaso ia e fa malo atu le tatou tenu le ona sai ma le lava pale mai ia o fanga solo nga luenga ale ofisa ina ia o fai ona faitauina alo ia tatou palota ia mata oto mai loi se tau tonga se taunu unga alo ia o le whainga palota an le tātou tinu sai ai le nā vai aso ua tonai. Se te bio luma ona toe te mai lea o whaasaralanga le tuepi ma le TV wa wa foi le whaasalawina tu o i unga po taunu unga o palota o nisio i tu malo e tolu le olo te toe i se te bio luma o le a toe fo iato whaasaralanga le tuepi i le ma le TV wa i le ofisa i munu.
talo sanga ua ou whaavai vai I lo olanga se I e toa I mai le malosi o vai vai o utamawa o le lava I ua puanga sa o le pa moe moe se peso soani mai a oe sa o fa ama walunga I lo malosi ai ngalo ai le oti a fio mai la wa fia mata fia va ai le mata no fie o fofonga o te to atuli ai ia e peso soani mai Ole pupula kono foali I la viti ka fia pa ia tuyo la ei lo uali pa atea e pongisa mapua puanga o lo uola o ta fia au au na ia oe I lesa o lo tonga sa o le fa moe moe se peso soani mai a oe sa o fa ama walunga I lo malosi ai ngalo ai le oti a fio mai la wa fio mata fio va ai le mata go fie o fofonga o te to atuli ai ia e peso soani mai e lo utama ya e talia la talo sala ua ou whaavai vai I lo uolanga se I e poa I mai le malosi o vai vai no utama wa o le lava I pua puanga sa o le fa moe moe se peso soani mai a oe sa o fa ama walunga I lo malosi ai ngalo ai le oti a fio mai la wa fio mata fio va ai le mata mo fie o fofonga o te to atuli ai ia e peso soani mai o te to atuli ai ia e peso soani mai o te to atuli ai ia e peso soani mai o te to atuli ai ia e peso soani mai Awele au laiti, so mai ala tuiti. Milo milo lo sino masio mai kai si si si.
se alu te manini. Siva, siva mai, siva ia manaia. Yo tino eva mai, esa le mata ina. Ia tanga no mea, uale ole lea. Se fo ilo fomi, ea e siva le uosi. E la fa chipa solo pe e pai maoli oli. E pusi mau lau panga e whakasanga i pongi. O ia ole au kuoli, wa pe oni te moni. Siva siva ia manaia. Alo ia pai ba mali e male musika. Yo tino eva mai, esa le mata ina. Ia tanga no mea, uale ole lea. Se mai loa, i lau siva Samoa. Oli tau sala mai tau loa. Ia tanga no mea lo pei pai malau soa. Lau matata, ua totoa. Siva ia manaia. Alo ia pai ba mali e male musika. Yo tino eva mai, esa le mata ina.
Take me out, oh, boy, see me,
Ia e toi whaatalo whaatu I lau tāpua inga sa moe le nei fo I vaenga o leo auli mai tuana I mato nei le ua toi tu sa awa toi tātou whaasalaunga I na ua tau au ina mai ia le whaai unga o le whaitaunga aloa ia o le whainga pālota le tu malo o Salenga numero tasi. Salenga numero tasi e to atolu o lātou sui tau wā I le pālota tele na se I mawai atu whaingo le vai aso o Falesii aisa autanga vaia o le sui tuto tasi selu le toa reupena selu o le sui o le HRPP Matila Fono David Hunter o le sui o le vaenga whaufai le whaatuatua I le atua Samoa tasi o Falesii aisa autanga vaia o le sui tuto tasi Falipalota tasi Ivas ful tasi Falipalota luas ful malevalu Falipalota tolus ful maltasi Falipalota numero 5 ful malevalu Falipalota numero 5 e tolu Falipalota numero 1 e fitu Falipalota numero valu palota mua ia e fitu fo I palota na maua ma le falipalota whaapitoa e tolu palota whaapitoa na maua se lau limas fulu valu le au whai o palota na maua e le sui tuto tasi Salenga numero tasi Falesii aisa autanga vaia o selu le toa reupena selu sui o le HRPP falipalota tasi e tolu falipalota lua se lau malfa falipalota tolu lua se lau sifulu lima falipalota numero 5 ful tasi falipalota numero 5 e fa falipalota 1 e fa falipalota numero valu palota mua e tolu sifulu fa palota na mawai palota fa pitoa e tolu sifulu maltasi o le au fai o palota atoa na maua e selu le toa reupena selu o le sui le HRPP fa se lau male ono fa o ono o le sui o le vaenga fa upfai le fast ia telefono David Hunter o le falipalota tasi fas fuluono falipalota lua valus fulfitu falipalota tolu luas fuluono falipalota fa fitus fuluono falipalota numero 5 se lau limas fulfitu falipalota ono e lua falipalota valu o palota mua e limas fuluono palota mua ai luas fultolu palota fa apitoa o le au faio palota na maua e telefono fa se lau fitus fultolu o palota e le whaongaina informal votes e lua o palota fa apitoa na tu ese e fa o le au fai atoa o palota ale tu malo Salenga numero tasi e afe ma le fas fultolu a o palota whaongaina i le aso le whainga palota tasi ma le whaitaunga loa ia e afe ma le tolus fulu ma le fitu afe tolu fitu ia o lea ua manino mai ia ua whaapea foi o na maua e le sui o le vaenga whaupwhai a le whaatuatua i le atua Samoa watasi a telefono David Hunter ia lea ua se e mai le nofoa le tu malo whaapalota Salenga numero tasi ia o la tofi foi lea i le paia inga lona se fulu malevalu ina ua mae a le whaitaunga aloa ia i le so o lona winga la toe lua ia i tu malo ia o lo toe o le tu malo anoa maa numero lua ia ma le tu malo o ale pata i tu pailalo lea o lo talia i le taiminei ia a tau nuu mai foi ia ona whaapea foi lea ona fofonga ina lo pa ia ma lo ma malu ai maise o le tapua inga i tu malo ia e totoe o lo whaatali tali mai le taimi e mai ai le whaitaunga aloa ia se ia ulia se taimi o iluma e leo toe mamau tātou toe whatapai taimi nei ia o le ato e tali watu le ofisa au tu
before. And you know, you remind me of a rose. Oh, Fatuata, why if I may, if I Lema futanga sa o te wina a oe maita ua e tu I upumatala a tangata lelo for morning was lea ilene olanga o oe ola urosa uamatala o so alofa say mapuai sine tangata Ayamuia, Manu Pelele, Ole Alulai, Laudia Samusue, Yalito Atasi. Shoulda never ever come to this. Was it he said or she said, boom. So baby, don't make me cry. Hey, I tried. You know what? You tell him, shorty. Never thought I'd ever hear you say the words goodbye. I cry, I wanna die, cause it hurts inside. I just can't let something beautiful like you just pass me by. I just can't lie. I'm sitting here thinking and wondering why you wanna kiss and say goodbye. I can let my angel fly. Cupid is messing with me, cause we're destined to be. But you're stressing and leaving, I'm guessing it's me. I wish I could rewind the hands of times and everything I did wrong. I do it right the second time, and then the sun won't be replaced with the rain. Cause the hurting is too great, I just can't take the pain. But I can't take the blame. I can change without you, I'm not the same. I'll go insane, but they say you love something, let it go. If it comes back, it's yours. If it no, well, I guess I'll never know. Your heart is where my love is at, girl, and you best believe it. I love you and I mean it. I still can't believe you're leaving. La pelea, say sanuia, tafa tufana. Ai se aso, peto e petawi, e apea. Lo utino, wa o se ilina, ilo ua
le o to pea o e mo sue kai mai u ai liu mea So uma se vai kano o e tara pai ki a te pele o le loa o mai mamalu e ta watu o na oi ala vai le tumu tumu o si o patu Mini mini mani noa se foia ua nei loa sia te tere ai ua sola i le mauma oa ua popole lo taupi ina umiti ne bewa boni na fape mai o elena ele ave mo topi So uma se vai kano o e tara pai ki a te pele o le loa o mai mamalu e ta watu o na oi ala vai le tumu tumu o si o patu Monkey, monkey, call up here. How many monkeys are there? Oh, I the monkey, oh, tuli tuli, nala tamana mea. Wow, julama, eta wakilo, walilo atu, sio latino. Chalo pae, oh, I le na lo la tuli tio. So uma se vai kano o e tara pai ki a te pele o le loa o mai mamalu e ta watu o na oi ala vai le tumu tumu o si o patu
Sun, Pena, Wae, Moitang, Sun, Vaku, Abe, Oro, Sun, to see your Elias, Sun, Teletoyano, the Loto, Teletoyano, the Loto. Sawi oila upele Boane mau talai tele Watu I ailo ufatu Nalole alofa no avatu La u au roi fa pele pele Tero oilo ufatu I tau tanga e tele Le fasia I tai o ma whawhaunga Le I uane o ma honuma Sunga e alau pele Unau vai ta petele Na te tine I ale ele Fa pena la ulo famoe
kosi silile manongi le ai masisi na oe lo faamaoni fai mai a tali mai e moni olo fai tu mau ele fo'i Laura
te wana lingi ua ole loa polea Po sa uanga sala e ua e whapena Le maua o se mon na o e manatu ia oe Ua umahilo unei wha moe moe Timunga malela o te alu pea I lo ua lofa ia ore dia I le mumulu ese le nei avenga Masalo o lo ua lofa whaavalea Maunga mafuli mai a se I tanu mi ai Po o le sami e tumui a fe ai Le ngona I tino ua o mai le vai vai Ua o leilo se mea a vai Tuia I lunga na te whasoa O te inu pe iai O wa o la tau tonga Se matangi e se I e ave e sea Le ne whaingata Ia so uma Maunga mafuli mai a se I tanu mi ai Po o le sami e tumui a fe ai Le ngona I tino
te whatala whātui le whafonga ma le mai mo mai o le tātou tunu. Le nei fwoi vai ngā le a mouli o le afiafi o le ua tā le wha. Ia whaafitai le ang le lei o le tu o le ua taunu mai fwoi le nei afiafi. O te tasi fwoi le o le i tū lai whaamana vai le te lo ngā luenga i le i tū lai lima. Ia o mai mo mai pēr ma tāpua ilo tātou tunu. Mai so ni so i tū mālo e lua o lo tutoi. Pio na ele i tū mālo. O ale pata i tū pā i lalo, ma le i tū mālo anua ma a numera lua. O lela ua tu ina mai le taunu unga sa ia i le whai ngā pālota le i tū mālo o ale pata i tū pā i lalo. O na toele o le i tū mālo e tasi o anua ma a numera lua, o lo whanga solo pēle ngā luenga le whaitawina alo i o pālota mo le i tū mālo. Mo ale pata i tūpā i lalo, whaangasia li i sapoa whiangiai o le sui le HRPP, whalpalota mua mua e luas fluono, whalpalota luna lua e luas fluono, whalpalota luna tolu e valus fluono, whalpalota whae whaes fluiva, whalpalota luna lima sfultolu, whalpalota ono e lima, whalpalota luna fitus fluono, whalpalota luna valus flulua, whalpalota luna iva e tolus flulima, whalpalota sfulu e iva, Whalepalota lona valu e sifulu, whalepalota lona sifulu maletasi e valu, whalepalota sifulu lua e ono, ma palota whaapitoa e lua sifulu maletasi. Tu whaatsingo palota, whaangase ali i tolu se lau sifulu male lua. Tolu se lau sifulu male lua. O palota le fionga ya whale mawaenga titi mai atafua o le Samo o Poto. Whale palota tasi ono sfutolu, whale palota luna lua ono sfulvalu, whale palota tolu lua sfulfa, whale palota luna whae ono sfultolu, whale palota luna lima tasi valu salau sfulvalu, whale palota luna ono salau fitu lima, tasi fitu lima, whale palota luna fitu sfulu valu, whale palota luna valu e ono sfulu, whale palota luna iva e lua sfulu, whale palota sfulu e valu, whale palota sfulu male tasi sfulu, whale palota sfulu male lua e valu, palota whaapitoa e lua sfulu male valu, tu whaatinga o palota whale mawaenga, ono se lau ono sutolu, ono tolu. O tai au mta vai tautunu, au mua le singano o le HRPP, whale palota tasi sfulu, whale palota luna lua e ono, whale palota luna tolu sfulu lua, whale palota luna wha sfulu wha, whale palota luna lima e lua sfulu lua, whale palota luna ono sfulu wha, whale palota luna fitu tolu sfulu ono, whale palota luna valu e lua sfulu tolu, whale palota luna iva e lima sfulu tasi, whale palota luna valu luna sefulu e se lau lua sfulu wha, whale palota sfulu tasi fitu lima, le isa palota na maua le whale palota sfulu ma le lua, palota whaapitoa e lima sefulu, tu whaatinga ana palota lima se lau tolu sfulu ono, lima tolu ono. O Wautongo Rodney Chang Tamasese o le sui le whaatuatua i le tua Samo o tasi. Whaasifulu walu palota i le whalpalota mua, whalpalota lua lima sifulu lua, whalpalota luna tolu sifulu maleono, whalpalota luna whae whaasifulu ono, whalpalota luna lima e sifulu, whalpalota luna ono e whaasifulu, whalpalota luna fitu walu wha, whalpalota luna walu e ono sifulu lua, whalpalota luna iva e fitu sifulu ono, whalpalota luna sifulu e sifulu male lima, whalpalota sifulu male tasi e lua sifulu male walu, whalpalota sifulu male lua e fitu. O palota whaapitoa e lua sifulu male lima, o le tu whaatisingo ana palota e lima se lau male iva, lima o iva, lima se lau male iva. O le tu whaatasinga, ia po o lea whaio i la tau sa palota, po o palota whaongaina e lua afe male lua tasi, lua afe lua tasi. Taunuunga o le whainga palota le tu maloa le pata i tu pa ilalo, ua pale mai ei nei le fionga ia whale o mawaenga titi mai atafua le Samo o Poto i le tau fio le tu malo. O le fionga ia whale o mawaenga titi mai atafua le fo ina se ei i le tau fio le tu malo i le paia inga na se i mawai atu ia mai se foi o le fionga i le tamaitai ia whaangasi alii. Sa poa whengiai ia lea sa avea foi masui
te mai tai o le tūmalo o a le pata I tūpā I lalo. O I lato uma sa palota I le tūmalo e lua afe tolu wiva. Lua afe ma le tolu sa fulu wiva. Toa tasi le tatu tūmalo lo talia whanga solo ia le whaitaunga halo ia. Mai tau atu o le nā ua mai ele whaitaunga halo ia. Ia la o tau e siaki ma tau atu whatasi. Ia le wainu mea o le whainga palota. Po o palota o le tūmalo o ano a malua. Ia o le a toi te liu mai I le pe a whai a tu ina mai le I unga fo'i ma le taunu unga o le whaitaunga alo ia o le I tūmalo muli muli. O le whaitaunga alo ia o palota e pe ona iai le nei vai aso ai. Toi kolosiatu whaasaraunga I le peninsula I Moreno.
aluenga mai aia ua mawhai ai ia ona longo turu inga umo le lalolangi le ngata i sa mo nei maso o stafa sa mawhai ona o iai le tautua ma le au aunanga wa lava le whaailoina ia o le taurubanga le tātou whai ngā whiriwhiringa whaafitai atu ai ia i le langolango mai whaafitai misa ale pa ia maulunga le pulenga ma le whai ngā aluenga ia le tātou alata le TV iwa e maise o le 2IP ala leo le tātou malo sa whaakaina ia e mamoli ai taurubanga umo le tātou whai ngā pālota e pei o nei ai ia whapea fwoi pulenga ma au whai ngā aluenga nisi o tātou whale televise le TV tasi whapea fwoi le NUS TV ia ma le telo whale whaasara lau ia la leo sa whapea no tātou iai ia le au whaasara lau ia la fwoi nusi pepa ma le itio ma lo whaafitai mo le au aunanga ia ai maise o tātou au whaasara lau mai ia tonu mau sa tātou whaatasi le nei tausanga mo le tātou whainga whiriwhiringa ia wotou mori mau i le tūlanga pe o nei ai le te pena ino le nei wha moe moe e le ofisa nei o le komisi o whainga pālota ngale leile alii ia i tiuti mo whaiva o lo o whaapea o na ngā lulu ei tautua le tātou watunuu i la ia sila fia ma malama lama i vāenga uma e au fia i male nei fo i tāpenanga e pe o nei ai o le aso ata e au o le awhai ai le whailo inga e pe o le whailo atu ia le whionga le komisina ma lo o tō mamalu le autu sistala ma le whaasara lau le tāo le sifulu i le tae au a tae au ia e whaatauru ina mai i le malu le nei a ianga le leile lii ia i le nei fo i a fiafi ma ona fuafuanga o toi o le mātou whaapatalanga lea ma le whaalo anu tele whaafitai. Ia e toe whaawhiloa ia tu fo i lau whaafonga mai sa moa i le nei fo i vaenga o lea fiafi ia o lea ua tātou taunuu i le whaai unga o le ngāluenga tele sa whianga iai i le nei vai aso atoa. O le tū mālo whaai u le nei sa tālia le whaai unga o le whaitaunga aloa ia o lana whainga whiriwhiringa o anoa maa numera lua. O anoa maa numera lua e to a wha sui tau wā sa tausini o i le whainga palo ta tele la wofo fono toe nua fesili pia la wofo o le sui o le vaenga whaapwhai le HRPP mai o ia fo isa se e mai le tofi o le tūmalo i tausanga ua tele e mai se le paia inga na se ima vai atu. Whalepalota mua se lau fitu wha, tasi fitu wha o le whalepalota lua iwa sfulu walu, whalepalota tolu se lau sfulu lima, whalepalota numera 5 se lau, whalepalota lima e lima sfulu tolu, ono e valu tasi, whalepalota fitu se lau lima sfulu, whalepalota valu se lau lima sfulu lima, whalepalota iwa se lau iwa lima,
fale palota o palota mua e lua sefulutasi o fale palota faapitoa fitu sefulu ma le lua o le aofaʻi o le aofaʻi o palota na maua e lauofo afe lua selau sefulu ma le fā ona o mai lea i le sui o le vaega faaupufai a le fast le tofā ia le iʻu ioane la mositele o le falepalota muamua iva sefululua falepalota e lua ono tolu e tolu sufā fā se lau sefulu lima lua se lau sefulutasi falepalota ono e lua se lau luatasi falepalota fitu e lua sefuluono falepalota valu e tolu sefulu falepalota iva e fā sefulufā o le sefulu o palota muamua e fā sefulu palota faapitoa e lua sefulu ma le valu aofaʻi o palota na maua e le iʻu valu se lau iva sefulu iva o mai ia tai atu asi sasamilo o le sui o le Samoa ua potopoto falepalota tasi e sefuluono lua e valu falepalota tolu e tasi falepalota fā e sefuluono falepalota lima e lima falepalota ono e tolu sefulufā fitu e lima valu e lua o le iva e fitu falepalota sefulu e ono falepalota muamua lea o palota faapitoa e iva se lau ma le iva le aofaʻiga o palota na maua e le sui o le Samoa o potopoto o le sui o le sii sui o le fast wae toʻalua sui o le fast toʻamata nora leota falepalota muamua sefuluvalu lua e lua ono falepalota tolu e fātasi falepalota fā e valu falepalota lima e sefulu falepalota ono e iva fitu e lua sefulu iva falepalota valu e sefulu lua falepalota iva e lua sefulu o palota muamua e fitu palota faapitoa sefulu ma le lima o le aofaʻi o palota na maua e toʻamata nora leota se lau iva sefulu lima le ifuatia ia ae o palota le faaaogāina po o informal votes e fitu le aofaʻi atoa o palota faaaogāina a le itumālo lenei o anoa maa numera lua afe fā selau sefulu fitu lua afe fā selau sefulu ma le fitu ia ma o le ala o manino mai foʻi fuatia le taunuuga o le faiga filifiliga le itumālo o anoa maa numera lua o lea ua toe seʻei mai ia le tofā ia lauofo fonotoe nua fesili piea lauofo i le tofi o le itumālo po o le nofoa le itumālo lea sa seʻei mai ai tausaga e tele ma le paeaʻiga na seʻi mavae atu nei ia i le faafofoga mai e le itumālo anoa maalua ma le tatou atunuu ia o le tulaga lenā ua iai ia le tatou faamoemoe ma le faiga filifiliga lea ua faaiʻu i le aso ae fuatia o lē mai tau atu ia le tau aofaʻiga o sui o vaega faaupufai taʻitasi aofia ai ma sui tutoʻatasi le foliga mai ua tolu sefulu ia sui o le faatuatua i le atua Samoa ua tasi ia saulei o le silsila mai mai le tulaga iai ia le tufaatasiga na o le tatou kalafi e pei ona iluga tolu sefulu sui a le vaega faaupufai a le HRPP na ua tou silasila atu iai ia pei ona iai le itumālo gagai fomauga numera lua ua ana alofi numera fā a ana alofi numera lua palauni numera tolu masigano numera tasi faleata numera fā gagai fomauga numera tasi mai maunga numera tasi gaga e maunga numera lua a la taua sisifo gaga e maunga tasi sa gaga tolu gaga i fomaunga numera tolu a ana alofi numera tolu a ana alofi numera tasi sa gaga numera lua o palauli numera tasi o le tumālo a inga le tai o le tumālo le fanga ma fale ase la o le tumālo sa fata numera tasi le tumālo fale alili numera tasi le tumālo fale alili numera lua o le tumālo ale pata i tupai lunga ano ama a numera tasi faasale le anga numera tasi faasale le anga numera lima o le tumālo sa lenga numera lua o satu paitea ma le tumālo sa lenga tasi ma faasale le anga numera fa o tausi sila atu le kalafi tolu se fulu i tumālo o le vaenga faafai ale faatuatua i le atua Samoa tasi o le vaenga faafai ale HRPP o tausi sila atu iai o le awhai e sefulu fa o i tumālo ne o vai maunga numera lua faleata numera tolu sa nganga numera fa vai maunga numera fa faleata numera tasi vai maunga numera tolu sa fata numera lua sa nganga numera tasi
Whaasale le anga numero tolu, whale a lupo o le pā, ano a maa numero lua, whaasale le anga numero lua. Vai maunga. Sale anga numero lua. Ia o i tumalo ia i tumalo ia sfulufa. Ia le ua whapena o na manumalo mai i tumalo nei. Sui nei mai tumalo nei sfulufa. Le ua manumalo ia wale vanga whawhai ale hei pipi. Se atu i le vanga whawhai ale Samo o Ponto Poto. E tolu ia sui ale vanga whawhai ale Samo o Ponto Poto. O sui nei e tolu. Au fiai ia le fionga le sa whapito. Fia mena o mi mata alfa mai le tumalo lo tofanga. Le tinu uen so yalo faleata numera lua. Ma falo ma vaenga titi mai atafua o ale pata i tupai i lalo. O suita watu to atasi. O moto pua seve heni afereti papali i vaisingano numera lua. O fiu fa o le tane Bonifasio Vasa. O palauli numera lua. Ma fa longo asua o kapili le lua. Whaalongo. Whaalongo. O le tu malo si umu. Ia mamau si o si pue mai. Whamaru atu pa ule tu ina tu ilunga. Ia o le tu malo va o fonuti. O le kalafi muli nei. La tau si sina mai ai. O le whaitaua whailea o le lisi. O le tu o itu pao li. Mai tu pao tamaitai. O le o mawhai o na sao whanga. I le mai au le whai ngā pālota nei. I le vanga whai whai tua i le tua sa mo tasi. O tau si sila atu iai. E to tolu tamaitai. O le vanga whai le chao pipi. E to tasi tamaitai. Ma le vanga whai le sa mo o poto. To tasi tamaitai. O le fionga sa o whapito. Nela yel tatou kalafi a tole na o le palemene o le tausanga nei lua felua sifuru malima lau talenga maui. Malo whaatai o le naua sila mai tatou atu nuu whaafonga mai ia ai malitua fo ila o e fuatia. E to atasi se tamaitai a toa i to alima o tamaitai tono le palemene o le tatou atu nuu. Ia o le vaenga lea o le anga lue ai ia le afionga le komisina. Ia ma le ofisa o le komisi. Ia mo le whaapaleni na o le tūlanga ia le tamaitai lea to atasi o le mawhai o na unu whale mai. E a toa ia le whainu mera tamaitai tātou palemene. Ia saulei o le tasi na o la sanga u te lo leo le nga iai le official commission fai ngā pālota pe a mai o na wha ilo alo ia le unga alo ia o le tātou fai ngā pālota pe o na iai le nei tausanga lua whelua sifuluma le lima lau fitalenga maui ia ai o le o tau ulunga i le so le fai tau ngā alo ia sa ngā pāti ai ma le afionga le komisina ia mai se foi o le pūlenga ia ma tanga luenga o leo mai se foi o le tātou foi vasenga ia o lau tustala ma lau whaasara lau ia sa ngā lua puna wai ia wa o te loa le tasiri nei ngā luenga petusili na tau wa ana le ai foi le ngā luenga nei whaasara lau ma le tu ina atu wha matalanga ia ai longa e loa sila fia le tātou o te nuu le tūlanga o iai tau nuunga ia o tātou ngā luenga lo whaatino ia o se teimi o iluma ona sauno atu leo sui le ofisili o le ofisa o komisio fai ngā pālo te tūlanga fu ia ile taunu unga o le nei aso ia mai se fu le nei vai aso le fai tau ngalo ia lau tō whamaui. Ia, malo whaftai fuatia ai o lea ua tāpena mai ia le sui o le ofisa o le komisi ia o le afionga ia se o mantafa lima vai pule o ia foi o le fonga o le ofisa o le komisi ma le afionga o le komisi na o le ataliu atu iai i se ao te lenga o iai ia le ngā luenga sa whaatino nei lau fionga se wantafa. Ia whaftai tele a maui, ia mo le awanoa fo i wa maui le nei teimi o whaasala usao ia ale tātou wala ata, ia male ala leo fo e to e pi, male TV iwa e pei ona iai. Ua, ia, mai fo i whaatangana le fionga le komisina, whai ngā pālota, o te sauwai e watu ia se au te lenga, ia o le ngā luenga, le sa whaapea o na mai moa, ma whaafonga iai. Ia ona ole tu mai foi ia ole tau au ma le so swani ia ale tatu wala ata le TV iva ma le ala leo le 2AP e so swani mai ai in official commission fai ngā pālota ia la ni whaasara lau tu sa oina lea ia o tau manga fai ngā pālota mai lava i le pālota mua po le pre-poli ia whaatasi ai ma le pālota tele ia ma wha ngā solo mai loa ia tau manga
o le a whaitau ngalo ia e pei o na iai, le ua whaafonga mai mua mai tātou o tunu, le lava ua taunu i le taunu unga manuia, ia le tūlanga sa iai, ia le whaitau ngalo ia o le tātou whainga pālota e pei o na iai, le sa amata mai, i le asonga fua o le vai aso le nei, ia le ua wha mai ai le so, i tū malo e lima ia sa wha mai ai, ia le asa muli le nei, le au fia ai, ia le pata i tū pai lalo, le pata i tū pai lunga, o le va au fonu ti, ia o anua maalua, ia ma sa le ngatasi mai le motele i sa la fai, na ila u whaafonga, ia i tauru manga ume pe una tu inatu le tātou wala ata, ia ma le tātou ofisa nei, le tūlanga ua iai, ia le taunu unga o le whaitau ngalo ia, e pei ona iai, le sa whaanga solo, no lea lava sa muri ta i le tūlanga o tūla fono, o le whaanga solonga o tātou whainga pālota, e meiso le whaitau ngalo ia, le whaisa wha tūlanga, o lea so lava, e te tau ona mai ai, a whaapea le mai ai lea so, ona wha uma lea tae au, pei tai ia vi ele li, lea ua ave i le ngā luenga, sa o tātou mori mawina wha atas, lea ua wha mai aina i lea so, ia e pei ona iai, o le la asanga la, lea la tapena i le taimile nei, o le fiafi nei, o le atu wha atasia i loa, ia le wha asilisilanga, saini ai le fionga le pomsino whainga pālota, ia ona wha iloa fo i lea, tu ilunga le itu lau le matu ofisa, matu atu fo i tātou ofisa wha asala lau, ia wha lau i loa ai, le taunu unga, o le whainga whiriwhilinga alu tātou wa tunu o wha moe moe ia po o atai au ena ia ona anga i leo le whiunga reko misina e toi wha afoi ia le tali leo le polo inga ale au le malo le satu ina mai le asu se fulu o yuni o le tausanga le nei lea ua ave lava ua tau nuu lava i le manuia le la toi wha afoi le tali o le polo inga le whiunga le au le malo ia salopo o le vai asu fo i le asu ngafua o le a mai loa ia le maa le lenga ia po le polo inga le malo e whailoa lo ia ai sui whiriwhilia o le palemene ina ua mai ale whainga whiriwhilinga asi o tātou atunu e pei o se tala la tamaile nā ia mare whata o tonga o le isi la asanga le la tātou se e atu iai ia mō nei ia o le aso a tai au whai unga vai aso ma le vai aso fau ai o te iloa ia o le lao le lei lava fo ile nei e ave ai lo leo ia ma fonga mai le fionga le komisina o whainga pālota. Ai mai se foi ia o komisina langolango ma le ofisa nei e ma moli atoi le whaafitai tele lava ia i se o tātou wa tunu u lau tele i o le tūlanga whaalupe i pa ia whaalea tunu pa ia whaaditala le lei e mai se foi pa ia o le malo ona o le tāpo ia o le alo whaiwa le komisina ma le ofisa nei i le tapena ina o le nei whaamoe moe a matau mai tolu mahasina le sa tapena ai ia o le lava sa mawhai o le whaatino ia matau nuu i lona tau nuunga e pio le esila sila ma iai i whaasira launga le tātou wala ata ma le ala leo le lamu tau nuu manuia ia whaafatai le whaiti talo whaafatai le tāpo i o whaiva o lo o ngā lulue ai le ngata i Samo nei e whaapea fo i atu nuu mamau uau uoo ua whaapea o na mai mua mai o no le tautua ma le au unanga le tātou wala ata le nei le TV iwa e whaapea fo i le tātou wala leo maisi lava au walo visa o ta inga wha ona po nei o lo mawhai ona e maua mai ai ia taurumanga nei ia o le paasalalawina o le tātou whainga pālota e pei ona iai anga le leile atu e tiute mawhaiva o lo whaapea ona iai atu nuk mamau ia me se fo'i o Samoa nei ia whaafitai fo'i le alata nei ia mo le soani mai ono le teimi muamule nei mawhai o le paasalalawina tu sa o malava taurumanga o le whainga pālota mai lava i le amatanga i o ia i le whaitaunga fo i lea po le sokainga o tātou pepa pālota whaapitoa i lea sotonai a mata mai ei ma le tātou whaitaunga alo ia lea wa e sila ma e mai mua mai ai o le nganga ia manino ma mala malamba mea uma ia i le sila ma le whaafonga alo tātou wa tino ia fo i mai se mātou whaamatalanga ma wa pele malosi le komisina ai mai so i mātou lo la lango i ona whaiva wa lava le tautuaina o isi o tātou wa tino whaaftaui maui mo le avanoa a fionga na ia se mantafa lima vai pule ia o failava o ia ma fonga tau molmoli o le fionga i le komisina ia tu ia felolo ma le ofisa o le komisi o whainga pālota e mamoli fo i le whaaftai ia ma se li poti fo i tusa o le ngā luenga tele sa whianga iai i le nei vai aso atoa se ia o mai le nei a fiafi ia Samoa e malau whaafonga mai ia o le tau walunga fo i le nā o le ngā luenga whaasalalau tu sa o atu a le ala ata le TV iwa ma le 2AP le si ufafonga o Samoa i
mai tua na imato mai le nei vai aso atoa a mata mai lava i le aso le whainga whiriwhiringa se ia o mai le aso ngafua e o mai le afia finei matou te momoli atu ai ia vai malu i puenga i loutou finangalo o le afo i sau whaafonga mai i se ngangana fo i pase upu o le tau tamali i lau whaafonga anga ia malu ave i fale lau whaafonga anga Samoa o le tau mawhai vai lava au auna ia awa le tau tuaina o lau whaafonga anga i le mea e ngata ai le mawhai ia ai o le tau walunga nao matou whaasalaunga mai tuana i mato ia mai le fionga ia misa ia o le taitai o le au whaasalalau ma le 2AP ma le TV Iva whaatasi ma le au whainga anuenga atua le au whaasalalau o le au whaili poti ia whaapea foi ma le au insinia ma le au IT mai matou uma mai tuana i mato ia manuia tele le nei afiafi manuia le alo atu i le whaiunga o le vai aso toi tali watu a tātou whaasalaunga i le ofisa au tui mulinuu soifua